Uno de los muchos vídeos que han circulado este año por redes sociales al morir el cineasta David Lynch es este en el que, en lo que parece una conferencia impartida por él, alguien le pregunta sobre la relación que el público tiene con las películas raras, con las películas que no tienen sentido. A lo que Lynch contesta que a él le gustan las historias que tienen una estructura concreta, pero también le gustan las abstracciones, porque la vida está llena de abstracciones, y la manera que tenemos de relacionarnos con ellas es a través de la intuición. Cuando vemos un tipo de cine que se autoexplica, que no deja nada al misterio, nos desconectamos de esa intuición. Son las abstracciones lo que hace posible que cada persona encuentre su propia interpretación de la película. Lo que tenga el director o la directora que decir sobre su obra da exactamente igual. He visto en más de una ocasión en redes sociales algún comentario asociado a este vídeo del tipo «Aquí David Lynch está explicando su cine». En realidad yo creo que no es tanto el funcionamiento de su cine lo que Lynch está explicando, sino que más bien nos está hablando de la cualidad simbólico-abstracta que el arte posee. Estamos tan poco acostumbradas a un tipo de cine que aproveche todos los recursos expresivos de su lenguaje, que trabaje con abstracciones tanto en el sonido como en la imagen, que de alguna manera nos resultan novedosas las palabras de Lynch en un contexto cinematográfico. Y de hecho, algo que a mí me parece muy reseñable de este director es que ha sido capaz de crear con total libertad, llevando la expresividad cinematográfica más allá de lo que nos tiene acostumbradas el 98% del cine restante, y lo ha hecho siendo de alguna manera mainstream. Esto no quiere decir ni que hiciera taquillazos, ni que fuese una estrella de Hollywood, pero quien más y quien menos ha tenido alguna relación con su cine. Y es que es un director muy conocido entre todos los tipos de público. Lynch, de alguna manera, y a diferencia de otros directores de corte experimental, forma parte del imaginario colectivo, y ahí está su absoluta magia y su genialidad. Hoy vamos a tratar de entender cómo ha sido posible esta expansión de su cine por la cultura popular y qué podemos aplicar de todo esto en la realización de una ficción sonora. Y para ello vamos a lanzarnos a hacer una aventurada relación entre el cine de David Lynch, El Mago de Oz, el inconsciente colectivo, el efecto sonoro y la música del siglo XX. Deseadme suerte. Bienvenidas y bienvenidos a Deconstruyendo la Ficción. Mi nombre es Soledad Ruiz y el episodio de hoy se titula El efecto sonoro. El Mago de Oz es una película infantil que se estrenó en los cines estadounidenses en el año 1939 bajo la dirección de Victor Fleming. Sin embargo, la película al principio no funcionó muy bien en taquilla, así que fue relanzada en cines en 2 ocasiones más, y no fue hasta el año 1956 que tras una gran campaña publicitaria, la película se convirtió en un éxito congregando en su estreno televisivo a 45 millones de personitas que quedaron flipadas con la historia de Dorothy, su perro Totó, y los señores raros que se iba encontrando por el camino hacia el castillo del mago. Entre esas personitas enamoradas de la película estaba, por supuesto, un joven David Lynch. Además, esta es una película que ha marcado generaciones enteras. Desde aquel estreno se ha retransmitido en televisión todos los años durante la época otoñal y en general, quien más y quien menos, la ha visto o ha oído hablar de ella. En El Mago de Oz hay muchos elementos que podemos conectar con el cine de David Lynch, como por ejemplo la alusión al viento como fuente de misterio. Recordemos que es un tornado lo que traslada a Dorothy al mundo de Oz, al mundo de la magia y de lo desconocido. Y en el cine de Lynch es frecuente escuchar el viento incluso dentro de habitaciones cerradas. Al igual que en el cine de Lynch, en El Mago de Oz hay muchas cosas que no son lo que parecen, como los manzanos que encuentra Dorothy, que son así como muy bellos, pero que se vuelven repentinamente violentos. También tenemos una serie de ideas recurrentes que conectan ambos universos, como por ejemplo la sensación de despertenencia o desarraigo de sus personajes. También la necesidad de volver a casa, el mundo de los sueños, el anhelo y el deseo futuro.
Otro hecho muy característico es que el personaje que es el mago dentro del mundo de Oz se esconde tras unas cortinas de terciopelo. Who are you? Oh, I am the great and powerful Wizard of Oz. You are? I don't believe you. Recordemos que las cortinas en el cine de Lynch siempre envuelven o vaticinan la existencia de lo inexplicable. Y aunque podamos pensar que esta relación entre David Lynch y el Mago de Oz está más o menos cogida con pinzas, lo cierto es que su cine, sin necesidad de rebuscar demasiado, está lleno de referencias a esta película. Incluso en una ocasión, cuando le preguntaron por la conexión entre Mulholland Drive y la película de Fleming, Lynch contestó: «No hay un solo día de mi vida en que no piense en el Mago de Oz». Pero donde yo veo sobre todo una conexión ineludible es en un par de ideas muy repetidas en el cine de Lynch, que son la idea del doble. Muchos de los personajes que aparecen en Oz son un doble de los personajes de la vida de Dorothy en Kansas. It was a place, and you were there. Oh. Y la otra idea es la de la imposibilidad de distinguir entre lo que es real y lo que es producto de la imaginación de los personajes. Al final del Mago de Oz no sabemos si lo vivido por Dorothy ha sido real o ha sido un sueño. Y lo mismo ocurre con muchos personajes del cine de David Lynch, como este de Carretera Perdida. I like to remember things my own way. A donde yo quiero llegar con todo esto es que de alguna manera Lynch utiliza el Mago de Oz como una especie de lenguaje compartido con su público, con esos niños de su generación y las siguientes que crecieron con la película. Es como si les estuviera diciendo: mira, por muy raro que te parezca mi cine, tú esto ya lo conoces. Esto está insertado en tu inconsciente desde la infancia. Es nuestro lenguaje compartido. Tú confía en mí. Entonces, un cine como el suyo, que tiene tantas rarezas, que en principio parece tan alejado de lo que un público mayoritario puede desear ver, resulta que conecta o trabaja a través de ideas que tenemos en la recámara mental. Y luego, como siempre, esto funcionará para unos y para otros no. Pero es incuestionable el hecho de que David Lynch ha sabido conectar con un público muy amplio. Y es a través de esta idea, la del lenguaje compartido, desde donde yo quiero trabajar en este episodio y en el próximo las nociones de música y de efecto sonoro. Y lo quiero hacer explorando el tipo de relación que puede darse entre los sonidos que forman parte de una ficción sonora y las emociones o conceptos que suscitan en nosotros cuando los escuchamos. Porque, al fin y al cabo, sin saberlo, tenemos un gran inconsciente colectivo construido en torno a ideas musicales y percepciones sonoras que, aun no sabiendo nada de música, hemos llegado a relacionar de manera intuitiva, pero porque la cultura nos lo ha construido así. Supongo que muchos de vosotros habéis oído hablar alguna vez del tono de habitación. En el mundo del podcast, hasta donde yo sé, llamamos tono de habitación al silencio que registramos en la misma sala donde se ha grabado una locución para montar luego las voces y que los ensamblajes no queden raros. Y cuando queremos referirnos a la ambientación de un espacio, usamos otros términos como diseño sonoro o ambientación sonora. Por el contrario, en el mundo del cine, el tono de habitación no se considera tanto un silencio, sino más bien una presencia. Y esa presencia tiene que ver con la forma en la que una habitación nos habla en esos huecos que hay entre las palabras de los personajes. David Lynch, en esto, como en todo, va más allá. Y para él, el tono de habitación es además un reflejo del estado psicológico y emocional de los personajes. Vamos a escuchar fragmentos de su película Cabeza Borradora, estrenada en el año 1977 y con diseño sonoro de Alan Splett. Esta es una película en la que en muchos momentos podríamos prescindir completamente de la imagen, porque su sonido tiene una potencia expresiva enorme. En esta escena, el protagonista Henry va a visitar la casa de su novia para conocer a sus suegros. Hello there. Hello. El tono de habitación está compuesto por un viento electrificado. I'm very pleased to meet you. Hay silencios claramente incómodos. Sit down. Y escuchamos un sonido así como de bichillos que no sabemos muy bien lo que son hasta que no tenemos un primer plano que nos descubre a una camada de cachorros mamando en el salón de la casa.
Este tipo de efectos sonoros y de imágenes están ahí para generar una sensación de extrañamiento en el espectador, de ruptura con la normalidad. Y en esta misma escena, un poco más adelante, aparece por primera vez el padre de su novia, que se llama Bill. Escuchemos cómo se comporta el tono de habitación durante su intervención. I thought I heard a stranger. We've got chicken tonight. Strangest damn things. They're man-made. Little damn things. Smaller than my fist. They're new. I'm Bill. Hello, I'm Henry. Henry's at Lapel's factory. Well, printing's your business, huh? Plumbing's mine. 30 years. I've seen this neighborhood change from pastures to the hellhole it is now. I'd put every damn pipe in this neighborhood. Dad. Bill. Now, people think pipes grow in their home. Well, they sure as hell don't. Look at my knees. Look at my knees. Bill, please. Are you hungry? Bill. En principio nos puede parecer que el tono de habitación es así como un reflejo de su estado anímico, del estado anímico del suegro, aunque yo diría más bien que lo que el sonido está reflejando es el estado psicológico del propio Henry ante esa situación, y eso explicaría, ahora sí, muchas cosas del cine de David Lynch. Lo que Lynch nos muestra en esta película y en muchas otras no es una visión objetiva y neutra de cómo suena el mundo, ni de cómo se ve el mundo, ni tampoco una lógica causal de los hechos, sino que nos muestra el mundo desde la subjetividad perturbada de sus protagonistas. Pero es que para David Lynch no hay un mundo objetivo que mostrar, y eso es lo que lo hace diferente del 98% del cine restante. Y es que un mismo suceso no es percibido igual por todos los implicados. Podemos tener tantas versiones del suceso como implicados en esa misma situación, porque pesa nuestro bagaje cultural, emocional, nuestros anhelos, frustraciones, limitaciones. Y de nuevo volvemos al personaje de Dorothy en El Mago de Oz. Nuestra subjetividad conforma la percepción que tenemos del mundo. En cambio, en los trabajos sonoros actuales tratamos de imitar esa objetividad cinematográfica. Queremos reflejar el mundo de manera objetiva y desaprovechamos el poder que el sonido tiene en nuestra percepción subjetiva. Desaprovechamos esa conexión íntima y extraña que tenemos con los sonidos de manera inconsciente. Vamos a ir todavía un poco más lejos con el sonido de esta película y vamos a tratar de entender mejor esta idea. Otro elemento reseñable de Cabeza Borradora son esos momentos en los que el sonido parece estar insertado dentro de un marco musical. Esto del marco musical es muy importante porque, a mi entender, es indispensable que seamos capaces de pensar el efecto sonoro en un sentido muy amplio y que lo pongamos en relación con esto que llamamos música contemporánea o música del siglo XX. Lo que quiero decir con esto es que musicalizar el efecto sonoro es un recurso muy efectivo también. Y esto no es necesariamente convertirlo en un vals o en un bolero, por eso hablo de música del siglo XX, porque amplía el campo de posibilidades. Y eso es justo lo que hacen aquí Alan Splett y David Lynch con los sonidos industriales propios del paisaje que está atravesando Henry en esta escena. Aunque sea sutil y disimuladamente, los sonidos del ambiente se están ordenando de manera musical. Otro ejemplo es este en el que escuchamos el llanto del hijo de Henry, que comienza siendo más o menos normal, dentro de la normalidad de Lynch, y acaba convirtiéndose en algo así como en una gaita distorsionada. Y digo que es muy útil musicalizar el efecto sonoro y acercarnos a lo que nos puede ofrecer la música del siglo XX, porque todo aquello que tiene que ver con el desasosiego, con la duda, con la lucha interna, la tensión, la inestabilidad mental, en música se expresa a través de la disonancia, de la ausencia de ritmo, de la tensión armónica, de los sonidos penetrantes, de las melodías inestables.
Tal vez exista hoy día cierta reticencia a la hora de crear o usar en una ficción un tipo de música más disonante, ya que nos puede parecer en un principio una música poco apetecible o extraña. Pero en realidad este tipo de música está muy presente en buena parte del cine que conocemos, porque para según qué temas y para sumergirnos en ciertas atmósferas, es una música muy efectiva. Estamos escuchando Atmosphere de Ligeti, que aparece en la película 2001 Odisea en el espacio. Y no es la primera vez que el director estadounidense Stanley Kubrick utiliza música de este compositor o de otros compositores vanguardistas del siglo XX. Por ejemplo, en The Shining tenemos música de gente como Wendy Carlos, Ligeti de nuevo, Penderecki, que está sonando ahora, Bela Bartók. En la película El Exorcista, por ejemplo, tenemos a compositores como Anton Weber o George Crumb. Y este es un tipo de música que nos genera así como estados psicológicos complejos de desubicación y de tensión. Y yo me pregunto si la reticencia actual a hacer composiciones de este tipo para ficciones sonoras tiene que ver con la idea que, bueno, creo que está bastante generalizada, de que el sonido de alguna manera debe ser amable o de que para que algo tenga audiencia no debe perturbar. Y de nuevo volvemos un poco a la idea de que el sonido está ahí para generarnos emociones en un sentido positivo. No sé, yo creo que de ser así estaríamos desaprovechando el lenguaje sonoro en toda su extensión. Pero bueno, sin más, vamos ya con el documental sonoro que he traído hoy para el análisis, que se llama The Night Watchman, el vigilante nocturno. Creo que el ejemplo de obra de hoy os va a resultar un poco raro, pero no porque sea lo más raro que hemos escuchado aquí, sino precisamente por lo contrario. O sea, nos va a parecer rara su normalidad. Vamos a hablar hoy de Stephen Schwartz y su método de entrevistas basado en imágenes, al que llamaban entrevista de momentos. A mí me ha llamado mucho la atención y es algo que podemos relacionar con lo que hemos comentado hoy, especialmente con aquello que tiene que ver con esto de la objetividad en la representación cinematográfica. Stephen Schwartz fue un norteamericano que trabajó principalmente en la radio danesa durante la segunda mitad del siglo XX y se hizo muy famoso en Dinamarca por su método de entrevistas, porque con su método conseguía que casi cualquier entrevistado contara su historia de manera interesante. Primero tanteaba al entrevistado, la historia, sus puntos fuertes, luego le daba consejos de cómo contarla usando imágenes, evitando ciertas frases del tipo «yo creo», «yo recuerdo», para que fuese más preciso, ¿no? Para generar imágenes nítidas en el oyente y ordenarlas de tal manera que diera la impresión de estar viendo una secuencia cinematográfica. Para conseguir esto, el día de la grabación y después de haber consensuado el relato, Schwartz se llevaba al entrevistado a un lugar donde estuviera cómodo. Lo tumbaba en el suelo con cojines, apagaba la luz, le ponía velas, hacían respiración conjunta, tal cual, ¿eh? El caso es que la idea era siempre preguntar al entrevistado cosas del tipo ¿qué ves? ¿Cómo huele? ¿Cuál es su color? De esta manera lo que hacía era rescatar una serie de imágenes claras que capturasen ese momento clave de la historia y ordenarlas correctamente según nuestro pensamiento secuencial cinematográfico. Luego vamos a ver si esto es así realmente porque yo tengo mis dudas. Como dije antes, la obra que vamos a escuchar se llama El vigilante nocturno y se estrenó en la radio pública danesa en el año 1971. Había ocasiones en las que Schwartz entrevistaba a la gente in situ, manteniendo su método de relajación. Pero con El vigilante nocturno esto no funcionó mucho y lo que hizo fue un montaje con la entrevista del protagonista y una serie de pasos, puertas y llaves que se escuchan como si el entrevistado estuviera recorriendo los pasillos del Instituto Anatómico Forense en el que trabajaba. Para que entendáis el tono, el entrevistado relata: «Lo primero que te golpea, nada más entrar, es un repugnante hedor a formol. Ese es el olor característico de este edificio. Hay algo extraño en ese olor, algo pegajoso, un olor pegajoso y fuerte. Por supuesto que te acostumbras y dices, bueno, hay que pasar por la mierda. ¿Cómo un suelo puede ser resbaladizo cuando acaba de ser pulido? Hace tiempo que no se hace eso. Es casi Burdeos, creo. Rojo oscuro a Burdeos. No se puede ver en la oscuridad.
Claro, este trabajo, vigilando un lugar lleno de cadáveres, al entrevistado le produjo mucho estrés y también problemas mentales, y no fue el único. Su historia comienza relatando un suceso con un compañero suyo. El fragmento que vamos a escuchar es cortito, está en danés, así que vamos a escucharlo más atendiendo a cómo funciona un poco su narrativa y el efecto sonoro en esta historia de vigilantes nocturnos en un instituto forense. Más que nunca os recomiendo que miréis la traducción que os he dejado en la descripción. Gider fandme ikke i aften. Der var en af de første, der gik her, en stor, kraftig fyr. Han brød sig ikke meget om at gå herover. Det begyndte med, at han drak en del. Det tog efterhånden til med det her drikeri. Og en våd oktober skete, da han havde fået lidt for meget. Han skvattede i plører lige foran indgangen. Der blev han altså liggende. De andre vagter, der går i bygningerne omkring her, prøvede at få liv i ham, men det var fuldstændig umuligt. Han var helt bevidstløs. Så måtte de ringe ind til vagtkontoret. De fik så liv i ham, og så endte det vist med, at han blev fyret. Så kom den næste, men det gik ikke ham meget bedre. Han var også meget uhyggelig til mode over at gå her. Til sidst blev han forflyttet, men der var det allerede for sent. Det vil sige, at han fik et andet felt, hvor der overhovedet ikke var noget uhyggeligt, men han så åbenbart spøgelser alle vejen. Og så fik han lægeforbud mod at arbejde om natten eller gå nattevagt. Podéis escuchar la obra completa y más obras de Stephen Schwartz si os interesa su trabajo periodístico en la web de Radio Atlas, que es una web con ficciones y documentales sonoros de ayer, hoy y siempre con subtítulos en inglés. Además es global, no solo de Europa. Supongo que habéis notado que esta obra no es en absoluto un género mixto, sino más bien una especie de género literario periodístico. Y por otra parte, los efectos sonoros son un poco repetitivos, no están a veces bien integrados y hay poco contraste en general. O sea, el resultado sonoro es poco estético, si acaso sí que es interesante la voz del vigilante y su manera de narrar, pero aún así, del efecto sonoro sí que podría resaltar el hecho de que no hay efectos de peli de terror, ¿no? O sea, aquí está narrando el momento en el que un compañero suyo, degradado por el alcoholismo y el estrés de trabajar en ese instituto anatómico, sufre un infarto y otro que ve fantasmas, pero aún así no hay un uso del efecto sonoro peliculero y sensacionalista y, en mi opinión, eso es un punto a favor. Por otro lado, ¿qué tipo de imagen proporciona a su relato? Dudo mucho que sea el tipo de imagen secuencial cinematográfica y objetiva que se solía asociar al trabajo de este hombre, de Stephen Schwartz. La sucesión de imágenes no es coherente, su discurso tiende más hacia una construcción poética a ratos y, su relato no es una construcción objetiva ni lógica, ni mucho menos funciona como una película al uso en nuestra mente. Es más intimista y te da lugar a lo que pueda aportar tu propia imaginación, y eso para mí es otro punto a favor. Pues hoy, para despedirme y volviendo a este concepto de extrañamiento que hemos mencionado hablando de Cabeza Borradora, a mí la verdad es que es un concepto que me interesa mucho, y sobre todo en lo que tiene que ver con cómo transforma la temporalidad de la contemplación o la escucha de una obra frente a lo que nos ofrece la imagen secuencial cinematográfica del cine comercial, en la que hay una serie de ganchos, de hechos ganchos, que producen una linealidad de la expectación. O sea, que ocurre algo y quieres ver su resolución, quieres que ocurra ya lo siguiente, mientras que con el extrañamiento se produce más bien una suspensión. Necesitas resolver algo antes de avanzar. El extrañamiento suspende la temporalidad porque te invita a descifrar el enigma presente, no te crea tanto la necesidad de continuar a lo que sigue.
En relación a este concepto, os dejo esta música que para mí está muy en consonancia con esta sensación de un decorado sonoro que no se mueve ni modifica rápidamente por los ganchos narrativos, sino que simplemente nos envuelve, nos acoge y nos transforma. Gracias por escuchar.